Tini hai norni bagai video kotak ti fajak hamsak ma tamno hun sung abono kisa nani thanglai tini no video o hamsak ma tamno hin je borok bukhabai hamjak nai bokorok sa sinai hamjak ma tamno hin waisa waisu senung ani problem no bujia hunke abo deni ni kubui hamjak ma nini tongthumung sini ni bagai doro ani problem no ke nung kisapano se bujia hunke abo deni ni kubui hamjak ma gunai bukhabai bukha bujilai tonglai mano se kubui hamjak ma hino khoroksani tongthumung tei khoroksani problem no bujia hunke abo no le kubui hamjak ma hinmaya tini ang ni bukhano bujinai khana nang ani bukhano bujidi bono se kubui hamjak ma hinai mawan sugo